Right, again, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. So hari ni, semalam saya letakkan video berkaitan dengan chapter 2. Okay, so chapter 2 adalah berkaitan dengan kinematics of linear motion. So macam saya explain dalam kita punya video kinematics of linear motion, kita akan start belajar berkaitan dengan distance, displacement, velocity and also acceleration lah. Untuk first part juga kita belajar berkaitan dengan dia punya graph, which is saya rasa bahagian kira gradient dan juga bahagian kita tentukan dia instantaneous ataupun average itu boleh lagi. Tapi bila masuk kepada second part, sebab ada yang PM saya tidak faham bahagian untuk kita interpret dan melukis graf. Contohnya soalan bagi graph displacement against time, saya tidak boleh apa orang kata? Saya tidak berapa faham macam mana kita mau tukarkan. Okay? So hari ini saya akan fokus kepada bahagian itu. That's why saya bagi soalan ini sebab saya tahu memang akan ada masalah di sini. But before we go ke arah itu, okay, so kita tengok balik basic berkaitan dengan kinematics of linear motion di bahagian graph lah. Okay, so dalam kinematics of linear motion, in general kita akan ada 3 jenis graph. Okay, so graph yang pertama kita ada graph X against T ataupun position against time. So X di sini bukan displacement, dia adalah position. So bila position itu berubah, then kita akan ada displacement. Okay, in certain books dia letakkan sebagai S. Okay, so S itu displacement. Cuma untuk graf ini kita gunakan X dengan T lah. Kemudian kita ada V against T graph. So V against T graph ialah velocity against time. And lastly we have acceleration against time T graph. Okay. So setiap graf ini dia akan bagi kita info lah. Okay, info. Sebagai contoh, kalau dekat graph of position against T graph ataupun X against T graph, graph ini kita boleh kira dia punya gradient. Okay. So the gradient of the graph dia akan bagi tahu kita nilai untuk velocity. Okay, kemudian untuk graf yang kedua, that is the first graph. And then second graph kita ada velocity against time. So sama juga dia punya gradient. Kalau kita kira dia punya gradient kita untuk velocity against time graph akan bagi tahu nilai acceleration. Okay, kemudian kita juga ada extra di mana kita ada area under the graph, which is dia akan bagi tahu nilai displacement. Bukan position, displacement. Okay, and then we have your third graph, which is acceleration against time graph. Baik, tadi saya sentuh setiap graph ini kita akan kira dia punya gradient except graph yang number 3, which is acceleration lah. So graph untuk number 1 kita akan kira gradient. Graph number 2 also kita calculate dia punya gradient. And lastly kita acceleration ni tidak ada gradient lah. So it's just a graph. So dalam kita punya graph, untuk kinematics graph kita akan kira gradient dan gradient itu akan represent certain physical quantities. Okay, sebagai contoh velocity dan juga acceleration. So sebelum ini saya dah ajar bila kita kira gradient, kita ada 2 kaedah. Sama ada kita akan menggunakan sama ada dia instantaneous ataupun average lah. So dalam graph kita akan gunakan kaedah gradient, which is kita akan kira dia punya average sahaja. So apa beza average dan juga instantaneous? So dalam average kita akan ambil ataupun kita akan gunakan 2 points. So for example, kalau dalam graf kamu akan dapat 2 sahaja. Selalunya kita akan dapat line ataupun kita akan dapatkan curve.
So kalau saya dibagi satu line begini, ataupun saya dibagi satu curve dan saya diminta untuk kira dia punya gradient, then apa yang perlu saya buat ialah saya akan tandakan 2 point. Sebab itu average kan? Average dia mesti ada 2 point. So let's say untuk yang straight line begini, so saya akan tandakan 1 point di sini dan 1 point lagi di sebelah sini, hujung ke hujung. So di sini saya akan panggil sebagai point number 1 and satu lagi saya akan panggil sebagai point number 2. Okay, the same thing will goes to the curve. Okay, so let's say sini point number 1, this is point number 2. Ataupun kamu boleh letakkan 2 di atas pun boleh, tiada masalah. Okay, and then cara kita mau kira average untuk gradient, so M sama dengan, kita akan ambil 2 koordinat kan. So kita akan letakkan dia sebagai Y minus Y divided by X minus X, and then baru kita akan masukkan dia punya number lah. So Y2 X2 Y1 X1. So begitulah. Okay. So maksudnya kalau kita dibagi graph dan kita kena cari at certain line ataupun curve, kita just ambil point dekat hujung. Okay, and then kita kira gradient macam biasa. Okay. So itu berkaitan dengan kita punya kinematics graph. Kemudian daripada sana kita pergi kepada yang saya sebutkan tadi, kita ada isu berkaitan dengan macam mana kita mau interpret dan redraw, melukis balik graph. Okay, sebagai contoh kalau saya dibagi graph X against T, position against time, macam mana saya melukis graph velocity against time. Okay. So saya rasa untuk tentukan dia positif atau negatif, kita tahu just tengok kalau dia naik ke atas, for example, okay, kalau dia naik contohnya begini, ataupun curve, ataupun dia begini, okay. So kita just lukis anak panah lah, kalau dia ke atas dan dia positif, dan kalau dia ke arah bawah, sebagai contoh, kita just lukis dia dan kita akan dapat negatif lah. Dan kalau dia flat begini, so tidak perlukan sign. So saya rasa itu boleh lagi kita ataupun kamu boleh follow. But untuk yang second one, di mana kita akan cuba dan kita akan letakkan 2 tangent line bagi setiap line dan juga curve, and then baru kita akan compare. Daripada sana kita akan tentukan sama ada dia akan jadi constant, zero, increase in gradient, or decrease in gradient. Okay, so sini saya akan bagi contoh lah. Okay, saya akan bagi contoh, sebagai contoh kita ada satu line. So kita lukis line dia sebagai linear line dan line ini dia increase. So ini kita sebut sebagai increase ya, sebab dia semakin naik. And then kita bagi contoh yang kedua, mungkin kita boleh bagi curve. Okay, kita akan bagi curve. Okay, kemudian kita bagi dia curve yang kedua. Okay. So sekarang ini kita akan compare gradient of two tangent lines. Bermaksud untuk setiap line dan juga curve yang saya lukiskan ini, line and ada two curves. Setiap line dan curve ini kita mesti lukis 2 tangent line. Mesti ada 2. Kalau tidak, macam mana kita mau compare? Betul? So saya akan lukiskan 2 tangent line, which is dia mestilah tangent lah, maksudnya dia akan sentuh salah satu point saja. So let's say saya start dengan kita punya linear line di sebelah kiri sekali. So kalau saya lukis tangent line, satu saya akan lukis dia sini, dan satu lagi, sorry, saya lukis. Okay, and then the second one, basically dia akan lie on top of the line lah. Baik. So sekarang ni kita akan nampak dekat sini kita sudah lukiskan 2 tangent line. Satu di sebelah atas dan satu lagi di sebelah bawah sini. Okay. So now kita akan compare dia punya gradient. Now these 2 tangent line sekarang berada pada satu garisan yang lurus. So which mean gradient untuk tangent line yang di sebelah atas
dan yang di sebelah bawah dia adalah sama. So both of them adalah equal. So bila dia punya gradient equal, then kita akan sebut dia punya gradient M is equal to constant lah sebab dia sama. Okay. Dan untuk yang curve begini, sama juga kita akan lukiskan dua tangent line di mana di hujung juga. Di hujung sebelah sini. Okay, satu sini, which is satu line. Satu point, sorry. Agak susah sebenarnya. Okay, ada satu point, bolehlah situ. Dan satu lagi di sebelah sini. Okay. So, kalau kita tengok kepada dua tangent line yang baru saja saya lukis, okay, dari segi dia punya kecurunan, adakah dia sama? Tidak. Tidak sama. Tidak sama macam yang tadi. Okay. Dia totally different. But then, apa perubahan dia punya gradient? Okay. So, daripada bawah sini dia pergi atas. Okay. Apa perubahan dari segi dia punya kecurunan? Adakah kecurunan itu bertambah ataupun berkurang? Increase. Okay, thank you very much. Okay, dia adalah increase. So, kita akan sebut dia punya gradient akan jadi increase lah. Alright. And then lastly, kita ada curve yang ketiga. Sama juga dia punya proses, kita akan tambahkan tangent line. Okay, saya akan cuba lukis yang the best lah. Okay. Over here. Satu. And then over here. Satu. Okay. So, sama juga untuk yang ketiga. Dan kita akan pergi tengok dan kita akan compare lah. Okay. So, di bawah sini kita ada satu tangent line. And then we have the second tangent line above here. So, daripada bawah dia pergi ke atas, dia punya tangent line itu dari segi kecurunan, adakah dia bertambah ataupun berkurang. So, di sini dia, kalau kita nampak dia almost tidak juga lah 90 degree ya. Tapi dia cerun berbanding dengan yang di sebelah atas. So, daripada dia kecurunan yang tinggi kepada kecurunan yang rendah, so itu kita panggil sebagai decreasing. So, M dia adalah decreasing. Okay. So, itu cara kita compare gradient untuk dua tangent line yang kita akan lukis. Dan kita akan dapatkan dia punya change in gradient. So, change in gradient boleh jadi sama ada dia akan jadi constant, zero, increase ataupun decrease. So far saya bagi contoh constant, increase dan juga decrease. So, macam mana kita boleh dapatkan dia punya gradient of two tangent line adalah zero. Okay. So, untuk yang zero, selalunya memang kita akan dapat yang garisan yang just melintang begini. So, sama juga kita akan buat dua tangent line. So, kalau saya lukis tangent line. Ini. Oh, my bad. Sorry. Tidak lurus. Okay. So, dua tangent line begini. Kalau dari segi pemahaman kita macam tadi, kita dapati bahawa dua-dua tangent line ini berada pada satu garis lurus. So, bila satu garis lurus, of course dia punya gradient adalah constant. Tetapi kita tahu juga kalau garisan itu mendatar, okay, dia berada pada fully horizontal, then dia punya gradient adalah zero. So, both of them, okay, gradient dia bukan constant, tetapi dia adalah zero. Okay. So, itu cara kita tentukan dia punya gradient for two tangent lines. Baik, kita jangan buang masa, kita terus proceed dengan kita punya soalan. So, here is your question yang saya bagi. Satu sahaja, ada yang tanya kenapa kita tidak jawab soalan tutorial sebab belum lagi sampai. Okay. So, soalan tutorial tu di bahagian yang kedua. Okay, saya belum masuk lagi. So, that's why saya bagi just soalan ini saja. Dan saya rasa ada juga yang mungkin ada masalah. Okay. So, soalan dia bagi satu graf dan graf ini adalah displacement X, position X against time T. Dan soalan minta untuk kita lukis ataupun sketch kita punya graf untuk velocity against time, V against T dan juga acceleration against time. So, macam contoh yang semalam saya lukis dua lah. Okay, so hari ini kita akan buat benda yang sama. So,
So first kali ialah kita lukis balik. So di sini saya menggunakan kertas graf tetapi saya tidak mengikut dia punya scale. Okay, saya hanya highlightkan beberapa poin yang penting. Poin di mana kalau kamu tengok di sini macam contohnya 2 second, poin di mana dia berubah. Okay, 4 second, poin di mana dia berubah. 5, okay, 5 second, dia berubah lagi bentuk. Sampai ke 7, and then baru dia akan pergi sampai last kali 8 second. So ini hanyalah yang saya highlightkan. Sebenarnya dia ada 1, 2, 3 dan seterusnya. Cuma saya tidak masukkan sebab saya rasa tidak perlu. Kemudian kita ada lagi satu poin di sebelah atas which is 10 meter. Okay, di sini ada kosong. So yang dibagi dalam soalan tu yang penuh lah. Soalan dia boleh tidak saya buat begini dalam exam? Okay, sebenarnya boleh. So kamu tidak perlulah letakkan di sini letak 1. Okay, kamu letakkan contohnya 1, sini 3. Okay, alamak. Kamu letakkan 3. Kalau tidak letak pun it's okay, tidak masalah. Okay, baik. So first step, apa yang perlu kita buat ialah kita kena alignkan, kita kena susun kita punya graf. Since soalan tanya ada 2 graf yang kita kena lukis. So better for you kalau graf itu berada di atas dan di bawah. Okay, so daripada graf X, saya akan transfer dia kepada graf velocity dahulu. Saya tidak boleh daripada X kepada A terus, tidak boleh. Daripada X pergi acceleration, tidak boleh. So daripada X, dia mesti kepada V dahulu. And why is that? Sebab kalau kita kira gradient of X against T graph, kita akan dapat velocity dahulu. Which is make sense lah. So kita akan buat graf velocity dahulu. So apa yang perlu kita buat? So di sini saya ada, okay, saya buat ni lah. Okay, kita ambil, copy, then, alright. So saya letakkan dia supaya dia betul-betul selari dengan yang di sebelah atas. Okay, like so. Baik. So apa yang saya buat sekarang ialah saya akan buat satu graf baru di bawah. Okay, di mana graf itu ialah graf velocity. Saya letakkan unit diameter per second. And then we have T dekat sebelah x-axis. So kita punya time lah. Kemudian saya juga boleh proceed dengan masukkan dia punya time yang saya tulis di sebelah atas, which is number 2, 4, 5, 7, 8. So benda yang sama saya letakkan. Okay, so ini yang saya letakkan dalam contoh dekat kita punya video ialah kita punya time zone. Okay, so saya bagikan dia kepada 2 second, 4 second, 5 second, 7 dan juga 8 lah. Okay, kemudian di sebelah Y tidak ada value sebab itu kita kena kira. Baik, kita proceed dengan kita punya bentuk graf dahulu. Okay, so first, kita akan start dengan kita interpret dia punya sign dahulu. Dia punya positif atau negatif. Okay. So first, graf ini dia pergi ke arah mana ni? Dia pergi atas. Untuk the first 2 second, dia pergi atas. So dia adalah panggil sebagai positif lah. Kemudian sampai daripada 2 ke 4 second, dia ke bawah. So dia akan jadi negatif. And then this one 4 to 5 second dia flat, so tidak ada sign. And then 5 to 7, mungkin there are some of you yang letakkan gap di sini, kamu letakkan 6. Sebenarnya kalau kamu tengok daripada 5 second to 7 second dia mempunyai pattern yang sama. So that's why saya tidak letakkan 6 itu sebagai dia punya time zone. So saya proceed daripada 5 pergi 7 because dia masih lagi pattern yang sama. So saya ignore number 6 itu. Okay. And then kita tandakan. So dia ke bawah. So dia akan jadi negatif lah for untuk time zone 5 to 7 second. And then from 7 to 8 dia naik lagi balik. So dia akan jadi positif. Okay, so kita sudah letakkan positif dan juga negatif. So bermaksud kita boleh proceed tandakan di sinilah. So dekat V sebelah atas kita ada positif. Okay, kita ada positif dan di sebelah bawah adalah negatif. So pentingnya untuk kita tandakan positif dan negatif so that kita tahu di kawasan mana kita akan lukis, di sebelah atas ataupun di sebelah bawah. Baik,
Next, baru kita akan proceed dengan yang kita baru saja buat tadi, which is comparing two tangent line. So, setiap kita punya zone ini kita akan lukis dua tangent line. So, for example, saya lukis tangent line untuk di sebelah 2 second dahulu. Okay, so saya letakkan di sini. Yes. Okay, agak lurus, boleh lah. Okay. Satu dan juga dua. Okay. So, untuk di sana, boleh nampak kalau hitam tu. Okay, these two tangent line, dia berada pada satu garis lurus. So, bila satu garis lurus, okay, dan dia bukannya melintang. Dia increase begini. So, apa berlaku dengan dia punya tangent untuk, dia punya gradient untuk kedua-dua tangent line? Both of them adalah constant ataupun equal. Okay, so kita akan letakkan dia sebagai constant. Okay, kemudian kita proceed dengan yang kedua. So, dia juga adalah satu garis lurus, cuma dia bukannya yang mendatar. So, yang kedua ini kalau saya lukis 1 dan 2. Okay, dari segi dia punya gradient, sama jugalah dia akan jadi constant sebab dia samalah dari segi dia punya gradient. Okay, kemudian daripada 4 second to 5 second, dia flat, dia horizontal. So, di sana kita punya gradient adalah 0. Yes, 0. Tapi kita tunjuk jugalah. Okay, so dari segi lukisan, dia punya gradient sama, constant. Supposed to be constant, tapi dia horizontal. So, bila horizontal, dia akan jadi kosong. Okay, and then kita proceed daripada 5 to 7. Okay, 5 to 7 sama juga kita letakkan dua tangent line, satu di sini dan satu di sebelah bawah. So, daripada atas sini dan sini, kedua-duanya dari segi dia punya gradient dia adalah equal. So, dia akan menjadi constant. Okay. Dan sama juga untuk yang last kali. Okay, so soalan ni agak mudah sebab dia tidak melibatkan sebarang curve lah. So, ini pun dia akan jadi constant. Okay, jadi constant. Alright. So, selepas kita punya sign dan kita dapatkan kita punya value untuk kita punya gradient, then baru kita proceed ke arah bawah lah, ke arah kita punya graph. Okay. Baik, untuk the first 2 second, disebut positif. So, bermaksud kita akan lukis di sebelah mana? Kita akan lukis di sebelah positif saja. Jangan ada di bawah sini. Okay, di sebelah sini saja. Okay, so dia adalah positive constant. Bermaksud dia akan menjadi sebelah positif dan kita tahu kalau dia constant maka dia akan dapatkan satu value saja. So, constant macam mana kita akan lukis? Begini kah? Beginikah constant? Tidak, ini ini increase maksudnya. Sebab apa? Kita nampak value dia bertambah. Okay, so ini bukan constant. So, constant yang kita maksudkan ialah dia mestilah flat. Okay, dia akan flat begitu. Kemudian yang kedua, daripada 2 to 4 second. 2 to 4 second dia letakkan sebagai negatif. So, kita akan lukis di sebelah negatif lah. Value constant. So, kita akan letakkan dia sebagai constant lah. So, anyway, so sini kita akan letakkan dia sebagai constant juga. Kemudian 4 to 5 second dia sebut kosong. So, kita boleh lukiskan dekat kosong. Okay, so dia kosong. Kemudian 5 to 7. 5 to 7 dia sebut negatif constant. So, dia berada di mana? Di sebelah bawah juga. So, dia akan berada di bawah dan dia adalah constant. Okay. So, sekarang ini kita ada dua yang negative constant. So, untuk buat masa ni saya akan tandakan dia sama aja level dengan yang sebelumnya. So, okay, kita biarkan begitu. Kemudian yang 7 sampai 8 dia adalah positif. So, kita akan tandakan sama level jugalah. Okay, untuk buat masa ni kita tanda begini. Okay. Now, kemudian baru kita kita clearkan yang lain. So, saya boleh padam yang positif tadi. Okay. Baik. Sekarang ini kita belum ada value. Kita belum kira dia punya gradient. Betul? Okay. So, saya minta kamu tolong bantu saya untuk kira dia punya gradient. Okay. Untuk daripada kosong. Okay. Sini saya tulis kosong.
kosong. Daripada 0 second to 2 second, berapa nilai gradient dah? 5. Okey, 5. 5 kan? 5. Positif 5 kan? Okey, so ini kita letak dia sebagai positif, saya tanda warna merah lah. Positif 5. And then from 2 to 4 second, berapa dia punya gradient? Negative 2.5. Okey, negative 2.5. Ini kosong lah kan? And then 5 to 7 second, berapa dia punya nilai gradient? Kita bagi koordinat lah, senang. Okey, koordinat di sini ialah, okey, berapa gradient dah? Okey, so kita dapat di sana, ini saya boleh clearkan kita punya koordinat, so jangan ganggu lah. Okey, so saya boleh padam juga ini, so kita sudah tahu. Alright, last part, yang di sebelah 7 sampai 8 second, berapa dia punya nilai gradient? Okey, dapat 6. Positif ah? Okey, so kita akan dapat di sini adalah positif 6. Okey. Tadi kita lukis dan dapatkan pattern gradient. Sekarang kita kira gradient kan? So apa yang perlu kita buat ialah kita compare balik value yang kita kira tadi. Okey? Yang positif 5, negatif 2.5, kosong, negatif 5.5 dengan positif 6. Kita compare dengan location of our line. Betul tidak? Contoh yang pertama dia sebut positif 5. Dia berada di mana ni? Positif kan? So betul. Negatif 2.5. Betul tidak kita lukis di bawah negatif? Betul. Kosong. Kosong. Negatif 5.5. Di bawah negatif. So betul. Dan last kali kita ada positif. So which mean kita lukis dalam masa yang sama kita juga kena kira untuk dapatkan betul tidak kita punya lukisan. Boleh faham? Okay. Now, tadi kita lukis semua sama level. Seolah-olah macam kalau di sini positif 5, ini pun akan jadi positif 5, betul? Tetapi bila kita kira di sini positif, so sini kita letakkan dia sebagai 5. Okey. Bermaksud ini pun 5 juga kan? Tapi dia 6. So apa kita perlu buat? Adjust lah. Okey, so ni atas sikit. Which is dia adalah 6. Dia begitu. Okey. Kemudian yang ini pula yang kedua. Di sini negatif 2.5. Okey, kalau kita tengok lukisan dia sama level. Seolah macam negatif 2.5 dengan negatif 5 dia sama. 5.5, sorry. So sepatutnya kita kena adjust lah. Which mean ini kita kena naikkan sedikit. Okey, kita naikkan dia. Ini naikkan dia. So that barulah kita boleh dapat. Okey. Which is di sini akan menjadi 1 point dan satu lagi di sini. So sini saya tidak meletakkan ikut scale lah. So di sini adalah negatif 2.5 dan ini adalah negatif 5.5. Okay. And then lastly, jangan lupa kita kena sambung line ni. Sambung dengan menggunakan seperti putus lah. So ini adalah graph velocity against time kamu. Okay. Dan lukisan saya tidak mengikut scale. Boleh tidak diterima dalam exam? Boleh. Asalkan kita ada number-number ni. Dan kedudukan dia betul lah. Okay. So daripada graph of X against T, saya tukarkan dia kepada graph velocity against time. So saya tahu memang dia macam agak panjang proses dia. Tapi by time kamu boleh dapatlah skill tu. Okay. Okay, sekarang ni kita mau buat pula graph untuk acceleration. So kita import dia. Ni ambil. Yes. Okay. So saya cuba alignkan macam tadi juga. Okay.
So sekarang kita ada graph of velocity yang baru saja kita buat tadi. Kemudian kita tukarkan dia kepada graph acceleration against time. And kenapa saya boleh tukarkan velocity kepada acceleration? So kita tahu gradient bagi velocity adalah acceleration. Okay. So far kita punya graph ini lebih kurang sama macam velocity, cuma yang kita perlu tandakan untuk peringkat awal ialah kita tandakan y-axis sebagai acceleration, x-axis sebagai kita punya time, dan juga kita akan masukkan nilai time yang sama macam dalam kita punya velocity. Baik, okay, kita proceed. So first step kita akan cari dia punya sign dahulu, betul? Kita cari dia punya sign. Okay, so kita lukis dah. Okay, ini mendatar, ini pun ada sign tidak kalau mendatar? Tidak ada sign. Okay, ini pun mendatar. Semua pun mendatar. Okay, lucky for you. Tidak ada yang increase ataupun decrease. Kemudian kita interpret dari segi dia punya gradient. Okay, gradient saya lukis jugalah supaya komplain ini. So kita lukis dua tangent line di sini. Okay, somehow gradient kedua-dua tangent line adalah sama, supposed to be constant, tapi dia horizontal, maka dia akan menjadi kosong. Ini pun sama. Sudah jadi kosong. Ini pun sama, kosong. Pun kosong. Wow, semua kosong. Okay. Senanglah kerja kan, betul? Kosong. Wah, kosong. Baik. So bila dia kosong, mudahlah kita punya kerja, betul? Perlu tidak kira? Tidak perlu. Okay. So apa yang perlu kita buat? Kita just perlu lukis je lah straight line. Kosong. Inilah kita punya graph acceleration. Okay. So tanpa kita kira apa-apa, memang kita sudah tahu dia adalah kosong. So far yang saya boleh bagi tahu sebagai yang tengok kertas soalan exam untuk beberapa tahun ini, jangan risau, dia tidaklah semuanya curve. Okay, macam graph kita batal balik kita pergi kepada graph kita punya x against t, dia tidaklah teruk sangat dia bagi sampai curve yang banyak sangat, tidak. Okay, so soalan dia just mungkin bagi dalam macam contoh dalam kita punya lecture note. Dia bagi satu melengkung, satu yang mendatar dan satu lagi straight line. Mungkin begitu saja. Okay, dia tidak sampai yang orang kata curve-nya melebih-lebih, tidak. Okay. So itu adalah cara untuk kita lukiskan dan kita interpret kita punya graph. Okay. So graf kita ada 3 tadi, saya ulang balik. So graf kita ada 3. Okay, graf kita ada 3. So kita ada X, kita ada V dan juga T. So it is very important for you untuk faham dan juga ingat untuk setiap graf ni apa yang kita boleh kira. Macam XT graph kita boleh kira gradient, so which mean itu akan jadi velocity. Velocity against T graph, gradient dia adalah acceleration. Dan kalau kita disuruh cari displacement, dan kita akan kira dia punya area under the graph. So, dengan contoh dan juga graph acceleration yang terakhir tadi, saya rasa itu sahaja untuk kita punya discussion kita pada hari ini berkaitan dengan kinematics graph. Okay.